Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo wari Minggu tanggal 14 Maret 2021. Perpulungen jabu-jabu enda alu media WA PJJ iaturken pengurus PJJ ras serayan PJJ. Berita Moria, PA Moria alu media WA. Berita Mamre, PA Mamre enda ilakoken alu media WA. Berita Permata, PA Permata wari Jumat pukul 10.00 WIB enda alu media Zoom. Berita Saitun, PA Saitun ilakoken alu media WA, ikoordinasi serayan PJJ. Pitu persembahen. Enggo ialoken persembahen bagin perpuluhen i bas kebaktin minggu si lepas tanggal 7 Maret 2021, arah senina turangta lit empat kalak. Bujur sikataken man senina turangta enda, ertoto kita gelah Dibata tetap si masu-masu kesehaten, pendahin, usaha, keluarga ras kegeluhenna. Waluh, bahan ogen renungen keluarga, banci sinen i bas momonta. Siwah, bahan kebaktin Minggu tanggal 21 Maret 2021, Minggu Pasion peenemken. Ogen khotbah bage pe kerna ende-enden kebaktin enda pe enggo lit i bas momonta. 11, momo pertama pasu-pasu tumbuk. I bas wari Jumat tanggal 26 Maret 2021 i HKBP Tomuan, Resort Tomuan, ilakoken me kebaktin pemasu-masun man senina dingen turangta Virgiawan Siregar, anggota HKBP Tomuan, Resort Tomuan, anak Ipupus Riswandi Siregar ras Lasma boru Rajagukguk, ras Desi Ulina beru Ginting, anggotanta, anak Ipupus Ruswandi Ginting ras Erni Linda boru Hutabarat. 12, persembahan pengakuan iman. Senina turangta si enggo nehken amplop persembahan pengakuan iman lit telu kalak. Jumlah pengakuan iman seh tanggal 13 Februari 2021, buena 9.900.000, ras si enggo terpepulung buena 9.100.000. Runggun gereja ngataken bujur man bandu perpulungen si enggo nehken pengakuan iman, Dibata si masu-masu keluarga ras pendahinndu. Man banta si langa nehken pengakuan iman, itimai kami runggun gereja. 14, tim Satgas Covid-19. Rapat pertama tim Satgas Covid-19 ilakoken i bas wari Minggu 14 Maret 2021 pukul 16.00 WIB. Iarapken gelah kerina tim Satgas Covid-19 ikut muat bagin i bas kegiatan enda. 15, lakon peridin man anak kitik. Lakon peridin si badia man anak kitik ilakoken i bas kebaktin wari Minggu 28 Maret 2021, i bas ibadah live streaming. Ise ateta perpulungen si naruhken anakta i bas lakon peridin si badia e, gelah mindo formulir guna pendaftaren man runggun gereja ntah pe pertua diaken PJJ setempat. 18, berita diakoni, berita sakit, sada Nande Epan Pandia, PJJ Semirna irawat i rumah, dua Nande Rolinca Sembiring PJJ Semirna irawat i ahli patah tulang Tanjung Morawa. Telu Nande Sri Riahna Kaban PJJ Tiatira irawat i rumah. Empat Pertua Nande Nehemia Sianturi PJJ Tiatira irawat i rumah. Lima Bapa Jopriardo Sembiring PJJ Sardis irawat i rumah. Si baba i bas pertoton, gelah senina dingen turangta enda tetap i bas kiniteken ras pengarapen man Tuhan, bage pe pedas sehat. 19, kolekte ekstra. Sekali enda ibahan kolekte ekstra guna kas diakonia, minggu si reh guna kas PI. Si berulang tahun, perpulungen si berulang tahun i bas tanggal 8 Maret seh 14 Maret 2021, lit 12 kalak, bage pe perpulungen si berulang tahun perjabun i bas tanggal 8 Maret seh 14 Maret 2021, lit sada keluarga. Selamat ulang tahun man banta kerina si berulang tahun, ras bage pe i bas ulang tahun perjabun, Tuhan si masu-masu. Kerna laporan keuangan runggun, enda banci sinen i bas momonta. Bujur enda momo man banta i bas wari Minggu enda. Minggu enda igelari Minggu Letare, e me Minggu Pasion si pelimaken, si ertina teridahlah. I ja i bas minggu enda kita kerina ibabai guna nginget ras ngidah uga Tuhan Yesus Kristus enggo ngenanami kiniseran, i bas Ia erbahan si mehuli, i bas Ia ngelawan si jahat, i bas Ia mbela kegeluhen manusia, i bas Ia mabai ras ngajari manusia ku bas geluh si mehuli. E maka selaku kita kalak si ngikutken Ia, kita pe genduari idilo guna ras Ia ngenanami kiniseran, i bas kita ndalanken si mehuli. Yesus kap terang doni enda. E maka kita selaku anak-anak terang, iajuk guna ncidahken sinalsal terang e i bas kerina dampar kegeluhenta. Gelah arah si e terpuji gelar Dibata Bapanta i Surga. Marilah kita ersikap guna ndahi Tuhan, alu nggejapken uga belinna kekelengenNa nandangi kegeluhenta si dem alu kekurangen, gelah kita ngasup ngataken bujur i bas kai pe si ibereken Tuhan man banta. Mari radu ras kita kerina tedis, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 263, siendeken ayat 1 ras 2. bas gelar Dibata Bapa si mereken AnakNa si Tonggal man banta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mate i kayu persilang guna nebusi dosa-dosanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh ras terang man banta. Lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Padan si kubahan tuhu, janah labo mobah-obah. I bas gelarKu jine Aku ersumpah, kerina manusia i lebengKu pagi erjimpuh, janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah. Mari radu ras kita muji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 171, ayat 1, 2. Gelar Tuhan Yesus Kristus, lit sauh si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masu kalipa man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Gelar Yesus erkuasa man kerina tinepa. Ise gia mindo baNa, tentu isampatina. Pemasu-masuna lit man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. O Tuhan, nehenlah kami anak-anakNdu si kote, dingen dem salu kekurangen ras kelepaken. Si tuhuna la kami metunggung i lebe-lebeNdu. Sebab Kam kap Bapa si dem alu kabadian, kekelengen ras kuasa. E maka tuhu-tuhu ngaku kami, Tuhan, kalak perdosa kap kami. Rema ras Kam, Tuhan, rema ras Kam. Bas paksa kiniseran. kami la nggit nginget uga belinna perkuah atendu si nggit ngenanami kiniseran guna gancih kami. Uga belinna kekelengenndu si nampati i bas perbeben kami, subuk i bas sakit, pendahin kami, perbeliten ras i bas kai saja pe si jadi i bas kegeluhen kami. Megati kami nalahken Kam i bas kai si terjadi. Tuhan, sasapkenlah dosa kami. Megati kami la ngukuri ise kami i lebe-lebendu. Megati pengakap kami, belinen kami asangken Kam. Arah kata ras lagu langkah icurnaken kami gelarNdu. Arah mata si arusna ipake kami guna ngenehen kemulian ras kekelengenNdu, megati ipake kami guna ngenehen si la mehuli i bas kekelengen kegeluhen kami. Alu babah si arusna ipake kami guna muji ras memuliaken gelarNdu, megati ipake kami guna ngeranaken si la mehuli. Cakap sumpah si nakiti pusuh teman kami, terlebih-lebih Kam, o Tuhan. Arah tan si arusna ipake kami guna nampati kalak si kelewet kami ras ndahiken si ngena atendu. Gatin ipake kami guna njemak ras ngelakoken si la ngena atendu. Nulak dahin-dahinndu. Arah nahe si arusna ipake kami guna erdalin i bas kebujurenndu. Gatin ipake kami guna nilah i bas kebenaren ras mabai kami ku dalan si la mehuli, si dem alu kinilabujuren. O Tuhan, tuhu-tuhu ngaku kami, maka geluh kami megati enggo ndabuh i bas Kam nari. Mari sipindo gegeh idur Dibata nari arah ende-endenta nomor 437 ayat 1 soh 2. Kiniteken ngonce, mabai ukur pe bene. Sampati aku Tuhan, ola pelepas ndabuh, bereken bangku gegeh, la kiniteken pagu. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, nina, Bahan maka pusuhndu si getem ncidahken atendu ceda. Adi uisndu saja nge icaingkenndu la kap bias, jeralah kempak Tuhan Dibatandu. Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persabar, janah tetap icekepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosa, la kam iukumNa. Amin. Malem kel ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 369. O Dibata, Kam pengarapenku, malem kel ateku ibahanndu, perbahan kupuji Kam, Tuhanku, rasa lalap serasa lalap. O Tuhan, Kam me kap ketionku, tupung aku bas kiniseranku, perbahan kupuji Kam, Tuhanku, rasa lalap serasa lalap. Ngaloi Jesus nina, "Kukataken pe man bandu, maka ise pe si nadingken rumahna, seninana ntah turangna, nandena ntah bapana, anak-anakna ntah jumana erkite-kiteken Aku dingen erkite-kiteken Berita Si Meriah, genduari e pe ialokenna buen asa si ndai. Ialokenna 100 kali lipat. Rumah, senina, turang, nande, bapa, anak ras juma, aminna gia mesera akapna erkiteken iayak-ayak kalak, janah ialokenna pe pagi kegeluhen situhu-tuhu si la erkeri-kerin." Amin. Guna pergegehta ikut i bas kiniseran Tuhan Jesus, rende kita i bas Kitab Ende-enden 195. Ise nge ndia banci si nampatisa latih ni ukurku lut mesera. Mari dai ia kam si latih ras merata. Adi ras Jesus bene ma kiniseran. Uja nge ndia perdalanen geluhku, la kap kujumpa ingan cio cilinggem. Yesus nge kap ngenca permakan si tuhu-tuhu, man baNa saja ngenca kita ernalem. Ngoge kata Dibata si pemena, Bilangan 21 ayat 4 seh 9. Ndai bacaken kami secara responsoria, ibenaken kami kari ayat 6 ras ikutkenndu ku ayat ganjil bage seterusna. Berkat bangsa Israel i Deleng Hor nari, arah dalan si ku Teluk Akaba, gelah banci isilahina daerah Edom. Tapi i tengah perdalanen bangsa e enggo lanai sabar. Janah pengeranana pe enggo nimbak Dibata ras nimbak Musa. Jungut-jungut ia nina, "Engkai maka ibaba Kam kami ndarat i Mesir nari, gelah mate i bas gurun pasir enda? I jenda la lit si man pangan, la lit lau, enggo leja kami man pangan si la rorat enda." E maka isuruh Tuhan nipe si erbisa ku tengah-tengah bangsa e, itagutina bangsa Israel, e maka nterem mate ibahanna. Reh bangsa e ndahi Musa nina, "Erdosa kami asum kami nimbak Tuhan ras nimbak kam. Genduari ertotolah man Tuhan, gelah ipedauhNa nipe enda i bas kami nari." E maka ertoto Musa guna bangsa e. Kenca bage isuruh Tuhan, gelah ibahan Musa sada nipe i bas tembaga nari, guna itamaken i das sada galah, gelah ise si enggo itagut nipe e banci ipernehenna ku je maka malem ia. E maka ibahan Musa sada nipe i bas tembaga nari, jenari itamakenna i das galah. Ise si enggo itagut nipe e, ipernehenna nipe e tembagana, jenari malem ia minter. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makaikenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si Mada Kuasa, si mpuna geluh kami. Ikataken kami melala bujur man baNdu i bas lias ras keleng ate Tuhan, si seh paksa enda tetap igejapken kami. Pasu-pasuNdu kap kegeluhen kami, seh maka atan kami bas wari si mbaru, wari si badia enda. Bujur Tuhan i bas kerina keleng ateNdu e. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, ate kami guna ngorati kerna Kata Tuhan, gelah banci enda jadi sada pergegeh nandangi kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami, i bas kami erjuang menghadapi setiap tantangen pergumulen si lit ku tengah-tengah kegeluhen kami. KataNdu enda jadi palas nandangi kami, alu bage ergegeh ras ngasup kami mentasi erbage-bage kesusahen si jadi ku tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Tuhan, i bas paksa enda, kekelengenNdu kerina perpulungen si ikut i bas kebaktin enda guna ngorati kerna KataNdu i tengah-tengah gereja enda, bage pe i tengah-tengah rumahna pribadi lepas pribadi. Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina. KemahenNdu si pakekenNdu i bas paksa enda pe, Tuhan, Kam si masu-masu, gelah kerinana kai si orati kami wari si sendah, tuhu-tuhu banci iantusi kami, ilakoken kami bagi si ngena ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto, ersembah ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, ibuat i bas Epesus 2 ayat 1 seh ayat 10, bagenda kerna Kata Tuhan kuogeken man banta kerina, Epesus 2 ayat 1 seh ayat 10. I bas paksa si lewat, erdandanken salahndu ras dosa-dosandu, mate pertendingndu. Paksa si e nai ikutkenndu kebiasaan doni si jahat. Ikutkenndu pemimpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang, e me kesa si genduari erdahin i bas kalak si la nggit patuh man Dibata. Situhuna kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Sue ras biakta, kita pe bali ras kalak si deban, patut ngenanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal keleng atena man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erdandanken salahta, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Kristus. Erdandanken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulNa kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata, gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa si lanai kelanglang belinna, e me lias ateNa man banta i bas Kristus Jesus. Sebab erdandanken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Mejuah-juah. Selamat Minggu. Uga beritandu kerina? Luar biasa. Kam si rumah, me sehat kam kerina? Sehat. Si rumah, si gereja ngalo ya, ri. Kekelengen Tuhan, ngataken bujur kita man Tuhan, i bas wari si sendah, iatanken Tuhan kita, kam kerina kekelengen Tuhan, kami pe reh ku bas ingan enda. Ya, guna banci muji ras mempermuliaken gelar Tuhan. Genduari enda, reh ku tengah-tengah gereja e, beribadah ningen e adalah salah satu kesempatan yang patut kita syukuri secara bersama. Banci denga kita gereja, banci denga kita ibadah i tengah-tengah rumahta masing-masing adalah satu kesempatan yang patut kita syukuri secara bersama. Engkai maka bage, kekelengen Tuhan, erkiteken masa-masa sulit yang kita hadapi bersama. Ya, enggo setahun, ya, virus corona enda seh ku tengah-tengah bangsanta. Dan sepanjang sada tahun e, tentuna enda mereken sada pengalaman yang unik nandangi kita secara kiniteken. Ya, la pernah sibayangken banci kita ipake Tuhan luar biasa melayani i tengah-tengah tantangan yang sangat berat. La pernah sibayangken kita bisa beribadah di rumah dengan keluarga kita radu ras. Kuakap pe tim IT-ta la pernah bayangkenna talenta si lit bas ia banci ipakekenna guna mpermuliaken Tuhan. Sedekah enda mungkin kita biasa-biasa saja. Dan yang paling unik sepanjang tahun enda, rikutken keadaanta kerina, kuakap kita semakin mau mendekatkan diri nandangi Tuhan. Semakin sadar bahwa kita adalah manusia biasa. La bekas gegeh, la bekas kemampuanta, la bekas beluhta, la bekas buena ertata, tapi justru pelin-pelin kal erkiteken keleng ate Dibata nandangi kita. Tentuna enda si mabai kita dengan kebiasaan-kebiasaan yang baru, bersama-sama kita tetap bertahan, bage pe tetap ngasup kita ngataken bujur man Tuhan i bas keadaan si mungkin la terukuri kita, katawari nge enda akhirna kerina. Tapi selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, ngajari kita guna terus berserah, berharap, berpengharapan nandangi Tuhan. Kekelengen Tuhan enda ka nge si jadi bahan perenungen nandangi kita. Si enggo ioge ndai, iogeken kami man banta kekelengen Tuhan i bas bahan khotbahta Epesus 2 ayat 1 seh 10. Ibagi kami i jenda jadi telu bagin. Si pemena e me kap kesadaren bahwa kita adalah manusia perdosa. I bas Epesus 2 ayat 1 seh 10, ipersingeti kita ndai maka kita enda adalah manusia yang sudah berdosa. Bas ja kita berdosa? Keberdosanta enda banci lit i bas kehendakta ngikuti, ya, ngikuti sura-sura daging. Kehendakta ngikuti sura-sura kula. Kehendakta ngikuti sura-sura ukur. Bage pe nina ndai kehendakta guna ngikuti pemimpin-pemimpin, penguasa-penguasa i awang-awang di luar Kristus. Jadi adi lit sura-suranta, ntahna adi lit yang lebih berkuasa i bas kita, ras si ikutken e, situhuna kita sudah berdosa i lebe-lebe Dibata. Ertina i jenda adina siikutken penguasa-penguasa si deban, adi siikutken mungkin, kataken ndai i jenda penguasa-penguasa si lit i awang-awang, si erdahin i bas kalak si la erkemalangen man Dibata, adi siikutken sura-sura dagingta, adi siikutken sura-sura ukurta, ertina i jenda kita mpedauh dirita ras kuasa Dibata, e tandana kita adalah orang yang sudah berdosa. Sebab la siikutken kai si ngena ate Dibata. Sebab la siikutken kai si ngena ate Tuhan. Sebab la siikutken kai sura-sura Dibata i bas kegeluhenta. Tapi kita ngikutken sura-sura daging, sura-sura kula, sura-sura pusuh, bahkan penguasa-penguasa di luar kemampuan kita, siakap e belinen asangken kuasa Dibata. E maka megati kita lalar i bas ndalani kegeluhenta. Siakap rencana te, kai si lakoken tan te, kai si lakoken pusuh te, kai si lakoken perbahanenta e, e yang terbaik nandangi kita. E maka, tanpa sadar, kita tidak mengikutkan apa yang Tuhan ingini dalam hidup kita. Situhuna e pe nembeh ate Dibata. E tandana manusia tidak bersandar atas keputusan Allah. E tandana manusia mengharapkan gegehna. E tandana manusia ngarapken pusuhna, kulana, ras perukurenna la erkemalangen nandangi Dibata. Nina ndai i bas Epesus enda, kalak si bage patut ngenanami pernembeh ate Dibata. Kalak si keleng kel ate Tuhan e, lalar i bas perdalanna e, la ia reh nandangi Tuhan e, la ia erkemalangen man Tuhan e, patut ngenanami pernembeh ate Dibata. Kam ras aku, kekelengen Tuhan, bali nge nina ndai i bas Epesus e. Bali ras kalak si deban nge kam ndube. Bali nge ras kalak si deban kam nai. Kita enda kerina manusia perdosa, si patut ndatken pernembeh ate Dibata. Tapi erkiteken lias atena, ya, i bas ayat 4. Tapi perkuah ate Dibata si la ersibar, janah mbelin kal keleng atena e. La ipediatna kita mate i bas pertendinta e. Tapi cidahkenna keleng atena, cidahkenna perkuah atena si mbelin si la ersibar e. Iangkatna kita jadi anakna, ipekundulna kita i bas ingan si meganjangna, iberena kita kemulian, kehamaten. enda. Perban keleng kal ate Dibata kita, si ndube patut ndatken pernembeh ate Dibata, justru atan i bas kemulian Tuhan. La kin kapndu arusna kita bersyukur, sangat bersyukur, Tuhan. Ise kin aku enda? Maka keleng kal atendu, maka perkuah atendu e la ersibar man bangku, aturna me bage nge ninta. Selaku kalak si patut ngataken bujur man Tuhan i bas kai si lakokenNa nandangi kita. Bukan justru akhirnya kita mujiken bana. Kai ndai ikataken i bas Epesus enda ndai? Erkiteken perkuah ate Dibata, erkiteken keleng ate Dibata si la ersibar, si lanai lang-lang kal ulina, e maka arus kepeken kita reh ngataken bujur man Tuhan i bas persadanta ras Ia. Ergai persadanta e ras Dibata. La ngaturna ndatken pernembeh ate Dibata kal nge kita. Adi nginget-nginget perbahanenta, nginget-nginget lagu langkahta, nginget-nginget perukurenta, nginget-nginget uga kita menolak Allah dalam hidup kita, siakap bekas gegehta i bas ndalani nggeluh e. Adi nginget-nginget si e kerina kekelengen Tuhan, patut kal kita ndatken pernembeh ate Dibata. Tapi erkiteken keleng kal atena aku, keleng atena kam. I bas keberdosan si mesangat e pe, iangkatna kita, iberena kemulian, ipekundulna i bas ingan si meganjangna. Atan kita i bas perkuah ate Dibata nina ndai. Si enda ibahan Dibata, gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa si lanai kelanglang belinna, e me lias ateNa man banta i bas Yesus Kristus. Minggu enda igelari Minggu Laetare. Cidahkenlah kiniulin Dibata, perkuah ate Dibata enggo icidahkenNa man banta. Seh maka kita masih memiliki kesempatan guna banci reh fokus nandangi Tuhan. Wari enda, e pe satu kesempatan bagaimana kita bisa mendekatkan hidup kita nandangi Tuhan. Adi siinget-inget ndube, siinget-inget nai, siinget-inget salahta, la kal kita metunggung i lebe-lebe Dibata. Tapi perban keleng atena kita, perban lias ate Dibata si icidahkenNa nandangi kita, la kita bene i bas dosanta e. La kita mate i bas pertendinta erkiteken dosa e. Tapi iangkatNa kita jadi anak-anakNa. IcidahkenNa, la buni-bunikenNa, tapi icidahkenNa nandangi kita kerina. Uga carana e, teridahlah i bas kita. E bagin si peteluken. Epesus 2 enda ndai katakenna, teridah i bas kai? Teridah i bas kita ngergai pemere Dibata e. I bas ayat 8 katakenna, "Sebab erdandanken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e." E harus silakoken kita. Tek nandangi Kristus e pe labo bekas perbahanenta. Lit kinitekenta e pe erkiteken perkuah atena labo bekas perbahanenta, tapi pemere Dibata kap e. E maka ergai pemere Dibata e. Ayat 9 nina, "Labo ulih perdahinndu, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana." Kekelengen Tuhan, si peduaken enda ngingetkenca man banta. Adi enggo icidahken Tuhan keleng atena, adi enggo ituriken Tuhan uga langlangna belinna nandangi kita, galangna belinna, ya, nandangi kita perkuah atena e. Kai nge enda harus siban? La lit kesempaten i bas dirinta guna mujiken bana. La sombong i bas kinitekenta. Ngasup kita menikmati hidupta. Ngasup kita ndalani kegeluhenta labo erkiteken pendahinta, labo erkiteken bekas beluhta, tapi pelin-pelin kal erkiteken perkuah ate Dibata. E maka ula lit ise pe mujiken bana i bas e, si erbahanca dia sombong secara rohani, sombong secara perbahanen, teridah sombongna, e me perban beru Tarigan e nge ninta, e labo bage me kin. E me perban gegehku erdahin nge, lang. tapi erkiteken perkuah ate Dibata kal nge kerina e. E maka i bas ayat 10 nina, tinepa Dibata kap kita. I bas persadanta ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa guna sidahiken e. Ertina kekelengen Tuhan, apapun yang kita kerjakan, setiap kebaikan yang kita lakukan, e rikutken rencana Tuhan. Situhuna dari awal kita sudah dirancang Tuhan supaya bisa menjadi berkat nandangi sekelewetta, guna ndahiken dahin si mehuli. Tapi megati dosa i bas kegeluhenta enda erbahansa kita la ngasup ngidah perkuah ate Dibata. E maka la ngasup kita ngenen rancangan yang baik yang Tuhan inginkan dari kehidupan manusia, kam ras aku. E maka i bas wari si sendah ibereken pemahamen nandangi kita bahwa kita enda adalah tinepa Dibata. La lit gegeh, la lit ngasup, la lit beluh ntah pe pentar kita i bas ndahiken dahinta, tapi pelin-pelin kal erkiteken perkuah ate Dibata. E maka selaku kalak si tek nandangi Tuhan, arus jagana kinitekenna man Tuhan. Arus jagana perbahanenna la mujiken bana, dingen arus pakekenna setiap kesempatan hidupnya untuk bisa menjadi berkat bagi orang lain di sekitarnya. Em telu hal si akap kami penting kal jadi perenungen man banta i bas Epesus 2 ayat 1 seh 10. Sidah uga pengalamen bangsa Israel. Ya, i bas Bilangen ndai si enggo iogeken kekelengenta serayan Tuhan. I bas Bilangen ndai isingetkenna maka ternyata keputusan hidup bangsa Israel ada dalam tangan Tuhan. Keputusan geluh bangsa Israel lit bas gelemen tan Tuhan. Ya. Aminna megati i bas perdalanen kegeluhenna bangsa Israel nina ndai teridah waktu ia erbahan perdalanen, ya, i bas ayat 4 ikatakenna, "I deleng Hor nari ku Teluk Akaba, gelah banci isilahina daerah Edom, mereka sudah bersungut-sungut." Latih akapna, la ia sabar, marah nandangi Tuhan, bahkan tidak menghargai apa yang Tuhan lakukan dalam hidup mereka. Engkai kapndu maka banci bage ikataken bangsa Israel ndai? Jungut-jungut ia man Musa. Sampai luar biasa kal ya, ikatakenna i jenda, "Mate kin atendu kami bas taneh Mesir enda? Madin lo padah ndai kami babandu ndarat pe i je nari. Lanai kami ngasup man pangan enda, la kami ngasup, la lit lau." Isingetkenna ndai i jenda, "Enggo leja kami man pangan si la rorat enda." Kekelengen Tuhan, sungut-sungut bangsa Israel, ketidaksabaran bangsa Israel adalah, ya, keberdosaannya nandangi Tuhan. Engkai maka bage ning kami, kecewana e erkiteken tidak berharap nandangi Tuhan. Uga gia, uga gia sekali keadaan kegeluhen, masa kita marah sama Tuhan, kita toh tinepana. Engkai maka si meriah e ngenca ngasup kita, bujur Tuhan, ninta sanga susah e sitadingken ia. Berarti kita tinepa yang tidak sopan nandangi Tuhan. Tinepa yang tidak bergantung nandangi Tuhan. Tinepa si sungut-sungut yang tidak sabar terhadap perjalanan hidup. Sanga meriah e, "Tuhan, Tuhan," ninta. Sanga susah e, "Tadingkenndu kal aku, Tuhan," ninta. Bangsa Israel ngenanami hal si bage rupana. Tanggung-tanggung kinitekenna man Tuhan e. Sanga reh penderitaan, sanga reh tantangan, mereka tidak sabar, mereka jungut-jungut, marah terhadap Tuhan. Katakenna man Musa, "Mate kin atendu kami jenda?" nina. "Padin bagi nai kami tersiksa daripada bagenda," nina. La ia ngasup ngidah apa yang Tuhan kerjakan dalam hidup. Ning kami ndai, kegeluhen bangsa Israel ada dalam tangan Tuhan. Perban kecewana Tuhan ngenen sikap bangsa Israel, ibahanna melala nipe si erbisa naguti bangsa Israel. "Terem si mate," nina. Justru perban nterem si mate ndai ngulihken ka bangsa e ngenen nandangi Tuhan. "Ampun kal kami, Tuhan, la kel lit gegeh kami," nina. "Ampun kal kami, Musa, kataken man Tuhan, ertoto kam, gelahna banci min kami bebas lepas i bas nipe ndai," nina. Segampang itu, ya, Tuhan erbahan sebuah tindakan nandangi bangsa Israel gelah ngulihken ka bangsa e man baNa. Tapi ate kami ningetkenca i bas si enda, kekelengen Tuhan. Hidup bangsa Israel ada dalam genggaman Tuhan. E maka ertoto Musa, katakenna sora pusuh bangsa enda. E maka nina Tuhan man Musa, "Ban nipe tembaga, tama i datas galah. Ise si enggo itagut nipe e, asal nena nipe tembaga si tamandu i das galah e, uga pa pe malem ia," nina. Kalak si ngelakoken hal si bage rupana, kekelengen Tuhan, disembuhkan kembali oleh Tuhan. Tapi adi sidah alurna enda dakam erkiteken ketidaksabaren, ketidakpercayaan, ketidaktotalitasan bangsa Israel mempercayai Tuhan nge maka ia ndatken hukumen. Dan ketika mereka kembali, fokus mereka harus kepada Tuhan, kepada apa yang Tuhan berikan, kepada apa yang Tuhan lakukan. Aminna ikataken ndai, bahan nipe arah tembaga tama i datas galah, e ertina simbol kehadiran Tuhan. Ise si ngenen ku simbol e harus sembuh nina. Malem me nina, ertina fokus bangsa e harus ku Dibata. Sebab adina sambar-sambar fokusna, e banci kernep ka ia mulihken. Kekelengen Tuhan, enda mbahan ogenta wari si sendah. Tek aku megati i bas kita ndalani kegeluhenta, pegancih-gancih nge reh aru ate. Pasti berbeda-beda apa yang aku alami, kai si inanamindu. Tapi i bas kerina kearun ate e, bagaimana sikap kita sebagai orang percaya? Apakah kita datang berserah kepada Tuhan, atau sebaliknya, kita mengandalkan kekuatan kita, mengandalkan pikiran kita, gegehta, e siandalken piah dungna ndauh kita ras Dibata, si erbahanca kita semakin berdosa i bas kula ras ukurta? Enda jadi peringet-ingeten nandangi kita i bas wari enda. Ingetlah, kita tinepa Dibata kap. Enggo icidahkenNa perkuah ateNa nandangi kita. IpekundulNa kita i bas kursi kemulianNa. IatankenNa kita ngenanami kemulianNa e. BereNa kehamaten, bereNa sukacita nandangi kita. Patut nge kita reh ngerembakken diri man baNa. E maka i bas wari enda, kekelengen Tuhan, mari jaga kinitekenta enda. Jaga kiniteken si enggo ibereken Tuhan man banta. Ula rapuh, ula ragu, ula gampang sekali diombang-ambingkan arus pencobaan, tantangen nggeluh. Tek aku kehadirenta i jenda erkiteken megegeh kita kerina, bage. Lang piga-piga ngelabuh nge ia. La lit gunana ersembah, la lit gunana ertoto, korona enda pe lalap nge la dung nina. Nimbak Dibata i bas pusuhna. Ate kami bas wari si sendah, kekelengen Tuhan, pegegehi kita secara bersama. Kegeluhenta lit i bas genggamen Tuhan. Adi enggo bage nina Tuhan, jadi nge bage. Persoalanna adalah bagaimana kita menyerahkan hidup kita ke dalam tangan Tuhan. Ula mbue saneko-neko, kujah kuje, bagendalah kuban, bagelah kuban ateta, bagelah kuban, bagelah kuban. Jujur saja, ikhlas saja, direl Tuhan saja. Semuanya pasti dicukupkan Tuhan. Amin. Ikhlas tulus saja, tulus saja, Tuhan, enda kami, enda tantangan kami, enda persoalan kami. Terserah Tuhanlah mau gimana nih kami menyelesaikannya. Me bage kalak si berserah, bersandar man Tuhan. Enda lang enda kami, Tuhan, tapi belakangna buni-buni kita ngerjakan yang tidak baik di hadapan Tuhan. E gelarna munafik. Enda kami, Tuhan, enda kami, Tuhan, enggo sakit dekah, Tuhan, berserah kami. Tapi reh kang kita ku guru-guru si deban. Reh kang kita ku guru si baso, lo tuah nda, memang ertoto nge lo tuah nda ninta. La kita 100% berserah nandangi Tuhan. Piah dungna da kam, terdekahen bage. Adi la kita ikhlas saja, tulus saja, seadanya saja, hidup mati kita me bas keleng ate Tuhan. Madin kal nge mate i bas keleng ate Tuhan, asangken mate erkiteken kuasa doni, kuasa dosa, kuasa gelap. Uga pa pe mate nge. Dua ngenca dalanna jumpa ras Tuhan. Mate ras iangkat Dibata i bas pedua kaliken ia pagi reh. Enggo adi dua ngenca dalanna, me bersih saja min kegeluhenta. Ikhlas tulus saja, ula siakal-akali. Ya, e maka kekelengen Tuhan enda me kuakap pesan i bas wari Minggu si badia enda man banta. Ras tek aku, maka kita semua adalah orang-orang yang beriman kepada Tuhan. Uga pa pe perbeben e reh nandangi kita, siendesken sajalah man Tuhan. Ula ragu, ula mbiar. Seberat apapun, Tuhan pasti menolong kam ras aku. Seberat apapun itu, la cakap ngenca janji Tuhan e. Tapi berena gegeh gelah kita ngasup ndalanisa. Yang penting adalah bagaimana kita tulus, ikhlas menjalani nggeluh enda, berserah nandangi Tuhan. Adi lit kam jumpa kebiaren, lit kam jumpa aru ate. Bagi aku secara pribadi, kubegiken lagu, katakenna, "It is well, it is well of my soul," nina. Kataken man tendindu e, kataken man jiwandu e, semua baik, semua baik yang diberikan Tuhan bagi kita. Ada saja cara orang yang percaya kepada Tuhan, gelah banci tetap ertoto, ersembah man Tuhan di tengah-tengah tantangan yang paling sulit sekalipun. Bereken waktundu guna ertoto nandangi Tuhan. Bereken waktundu guna erjimpuh nandangi Tuhan. Bagi nina Jesaya ndai, sebagai komitmen orang yang percaya pada hari ini. I bas invokasiota katakenna, "Kerina pagi kalak reh erjimpuh nembah man bangku erkiteken kuasaku," nina Tuhan. E maka kalak si ngergai Tuhan i bas kegeluhenna, orang yang mampu mengucap syukur dalam hidupnya, reh ia nembah nandangi Tuhan. Kekelengen Tuhan enda me akap kami, si jadi perenungen nandangi kita i bas wari enda. Tah gua gia perasanta, kekecewaanta sepanjang setahun enda i bas kerina situasi kegeluhenta, perbeliten, ekonomi, persekolahan, dan lain sebagainya ndai ituriken i bas liturgita. It is well, it is well of my soul. Kataken man tendita, kataken man dirinta, Tuhan masih ada. Dia membantu dan menolong kita. Tulus saja ndalani nggeluh enda. Jadi kekelengen Tuhan, itutup kami renungenta enda i bas sada ilustrasi si mungkin pernah enggo begindu, tapi menarik kal akap kami gelah nambahi sukacita nandangi kita. Piga-piga wari enda kudat i bas grup WA. Tah kam pe pernah nge datndu e bas WA-ndu, ya. Lit sekalak, dua kalak, ya, dua kalak si beluh nambari, dukun ras sinse nina. Dukun enda laris manis, ya, e maka bukana dua ruko, sada ruko, sada sampingna e tukang sinse. Tukang sinse enda irukur ia, engkai maka ku dukun ah kerina kalak ertambar atena. Sebab ku dukun enda ndai kalak kerina pegancih-gancih ertambar. E maka iban tukang sinse enda ndai, bas pamflet rukona katakenna i jenda, "Ise si ertambar ku jenda, adi la malem, kulihken senna 30 kali lipat," nina. "Adi la malem, kulihken senna 30 kali lipat," nina. Adi ertambar kin 100.000, adi la malem berarti ulihkenna senna 3 juta, me bage, ya, ulihkenna 30 kali lipat, nina. E maka, kerina si reh ku dukun enda ndai, kiam ku sinse enda ndai. Tambar ka ia enggo ka pindah ku sinse enda ndai. Penasaren dukun enda. "Kai nge banne, ntah kukerjai, lo pas, lo tuhu bagah, tah kuakal-akali ia," nina. E maka, bas sada paksa reh ia ku ingan sinse ndai. "Sinse, aku sakit," nina. "Mari, mari, mari. Tambar atendu," nina sinse ndai. "Ue, sakit kai kam?" "E, gia me tuhu nge si bas pamfletndu ah. Asal la malem ulihkenndu 30 kali lipat penggalarna." "Ue, tuhu," nina sinse ndai. E maka katakenna, "Aku sakit e, sinse. Mati rasa babahku e," nina, "dilahku e. Kai pe la banci nanamina," nina. "Garam pe la tehna masin, gula pe la tehna tebu," nina. "Aku lit tambarna bas aku," nina sinse ndai. Oke. Mela ambilkan obat nomor 7," nina man asistenna. E maka reh me mela ndai, babana pil, mbiring, kitik, iberena man dukun ndai, "Enda ndeh." Enggo mulai panna, enggo mulai akapna, enda, kuga nge enda lah, enggo latih akapna me bage. E maka katakenna, "Is, la ntabeh obatndu enda ndai, la ntabeh," nina. "Bagi kotoran kucing kuakap," nina. Nina dukun ndai, rehna sinsen ndai, "Enggo kam malem," nina. "Enggo tehndu ena kotoran kucing, e kin kubahan," nina. "Kuawetken, kutama, kukibul-kibuli bage kuawetken, e ia," nina. "La, enggo malem kam, mulihlah kam," nina, "la banci. Enggo malem kam," nina sinsen ndai. Mulih ia, stres ia, "Ih, kuga nge nakah ndai berena ka kotoran kucing bangku," nina. E maka, piga-piga wari kemudian reh ka ia. "Sinse, tambar ateku, me berlaku denga ah," nina, "berlaku, asal la malem kulihken senndu 30 kali lipat," nina sinse ndai. E maka nina, "Kai, kena kai kam?" nina sinse ndai bana. Reh nina, "Aku enggo akhir-akhir enda pelupa," nina. "Pelupa aku, pikun, enggo pikun aku ban enggo metua enda, kai ban tambarna gelah lanai aku pelupa," nina. Rehna sinse ndai, "Melan, ambilkan obat nomor 7," nina. "Eh, lang, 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 enggo pe kotoran kucing kang berendu." "Berarti la kam lupa," nina. La ia lupa, ingetna ndai ah ndai kin. "Malem kam, la ngulihken senku ndai bandu," nina, mulih ia. Akal-akalina lalap, "Isa aku, keceplosen kel aku ah ndai," nina. "Keceplosen aku, igualah e, gualah e," nina. Piga-piga wari kemudian reh ka ia. "Sendah harus kudat sen anak ah ndai. Mela kok bage," nina me kin. Reh ia, "Sinse, tambar aku. Sakit aku e," nina. "Memang bage mataku e, tapi la kuidah kai pe," nina. "Gua ban enda? Kai ban tambarna? La kuidah kai pe," nina e bage. E makana rehna sinse ndai, "Ari, ena la lit tambarna bas aku," nina. "La kubeluh," nina. "Ndi sen 1 juta, 100.000 10 lembar. Kirandu lebe. Sebab labo banci aku beluh nambarisa, harus kam ertambar ku dokter, operasi ntah kai," nina sinse ndai. Meriah ukur dukun ndai, la gejapna, "Ih, perbual kal kam sinse, nindu rega 100.000, rega 1.000 nge," nina waktu ia ngitung sen ndai. "Berarti kam enggo malem kam, idahndu rega 1.000," nina. Te kami kekelengen Tuhan ngatakensa, la man akal-akalen geluh enda. Tulus ras ikhlas sajalah kita ndalanisa. La man akal-akalen, la lit bekas gegehta, la bekas beluhta, la bekas pendahinta. Latih rukur, capek ngenca adina kita ngakal-ngakali geluh enda. Tulus ikhlas saja, bujur Tuhan, enggo cidahkenndu perkuah atendu man bangku. E maka setulus hati kudalani geluhku, kuserahken hidupku man bandu. La man akal-akalen. Ingetndu kal e kekelengen Tuhan. Bicara susah senang, sehat sakit, adi e bekas pemere Dibata, kerinana jadi kemulian gelar Tuhan. Amin. Terpuji gelar Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu, si gejapken kami seh i bas paksa enda. Bas wari si sendah, ibereken Kam man kami gegeh si mbaru i bas kami ndalani geluh enda. La bekas beluh, gegeh, pendahin, kepentaren kami, tapi pelin-pelin erkiteken perkuah atendu nandangi kami. E maka sampati kal kami bas ndalani geluh enda. Bas kerina tantangen kiniseran si peganci-ganci reh ku tengah-tengah kegeluhen kami. Bere kami kesehaten, bere kami ukur si sabar, bere kami megenggeng, bage pe gelah ngasup kami erbahan si mehuli sue ras rencana Tuhan i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, kerina mehuli si lakokenndu nandangi kami. I bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto erpengendes man bandu saja. Amin. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Genduari seh paksana kita erpengendes man Tuhan i bas persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas nehken persembahen nina, "Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo ngkelengi kita, dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim, si ngena ate Dibata." Epesus 5 ayat 2. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, mari radu ras kita rende muji Tuhan, Kitab Ende-endenta 399. Mari sura muji Tuhan, endesken ende-ende meriah. O Surga, doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Ngari-ngari, kupuji Kam, Tuhan. Bas kerina jampan kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Sadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata. Ersura dage kita kerina. Ngari-ngari, kupuji Kam, Tuhan. Bas kerina jampan kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaatta, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si mada kuasa, si nepa langit ras doni, si empuna kegeluhen kami. Ikataken kami melala bujur man bandu, i bas lias ras keleng ate Tuhan si la ersibar nandangi kami, si si enggo naloken pernembeh atendu nandangi kami. Bujur Tuhan i bas si e kerina. La kal Kam ertaktak kerna dosa ras pelanggaren kami, tapi alo-alondu kami anak-anakndu enda, gelah reh ersembah nandangi Kam. Bujur i bas perkuah atendu, bujur i bas penemani ras pemasu-masunndu nandangi kami. Ajari kami, Tuhan, segelah i bas kami ndalani kegeluhen kami, jumpa pe kami tantangen, jumpa pe kami aru ate, enda kerinana nambahi pergegeh kiniteken i bas pusuh ras perukuren kami. Sebab tek kami si mehuli e irancang Tuhan nandangi kami anak-anakndu enda. Bapa si ni Surga, bujur i bas kinipulungen kami wari si sendah, i tengah-tengah gereja Tuhan, bage pe tengah-tengah jabu kami kerina. Tek kami enda kerina ilakoken kami, gelah tama pujin, kemulian, hormat, puji, dan syukur kami nandangi Kam si enggo nepa kami. Bujur Tuhan, tatapndu pusuh kami, tatapndu perbahanen kami si mehuli e, gelah atan kami bas kerina rencana Tuhan si enggo iturikenndu, tuduhkenndu nandangi kami pe. Bage pe Tuhan, i bas pertoton syafaat kami enda, ertoto kami kerna kerina perpulungen Tuhan si enggo muat bagin i bas nehken persembahen, persembahen pengataken bujur erkelangken minggu enda, persembahen persepuluhenna, bage pe janji iman si enggo iakukenna nandangi Tuhan. Tuhan si ersemulih nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu, si enggo ermeriah ukur nehken persembahen enda. Tek kami, erdahin kami bas kerina ngawan ni perpulungenndu, bereken gegeh, bereken rejeki, bereken kesehaten, gelah tambah-tambah rusur kiniliten si lit i bas ia, reh ngasupna ka pe tetap ia erpengendes nandangi Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna kekelengen kami si paksana sakit. Mindo kami perkuah ate Tuhan, gelah Kam si erdahin i bas kekelengen kami, Nande Evan Pandia, Nande Rolinsa Sembiring, Nande Sri Riahna Kaban, Pertua Nande Nehemia Sianturi, Bapa Jofriardo Sembiring. Tuhan, mindo kal kami, segelah Kam si nampati kerina kekelengen kami enda, i bas kerina proses pengobaten si sehken nandangi ia, pasu-pasundu tambar, pasu-pasundu pangan inemen, pasu-pasundu kerina perawaten si sehken nandangi ia, Tuhan, gelah alu bage banci ndatken kesembuhen si rehna i bas Tuhan nari. Bujur Tuhan, i bas kerina perdalanen program-program gereja Tuhan i tengah-tengah runggun kami enda, Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah kerina banci erdalan alu mehuli, rikut ras e pe kerina guna kemulian gelar Tuhan saja. Kerina serayan Tuhan, pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe norana ras ikut ras kerina pengurus-pengurus PJJ, pengurus kategorial si enggo erlatih-latih guna ndahiken dahinna, Tuhan, Kam si ersemulih ku tengah-tengah kegeluhenna, sampatindu ia, bereken gegeh, bereken kesehaten, bereken man bana ukur si megenggeng i bas pelayanen enda, gelah asa ngasup asa ukur si lit i bas ia, kerinana ipakekenna guna kemulian gelar Tuhan saja. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, tanda meriah ukur kami enggo ka kami reh ersembah nandangi Tuhan, arah persembahen pengataken bujur kami bas minggu enda. Situhuna igejapken kami kal nge, maka situhuna kerina si i bas kami e rehna i bas Tuhan nari. Tanda meriah ukur kami endesken kami man bandu. Tuhan, aloken Kam pasu-pasundu persembahen enda, gelah banci min erguna i bas pebelangken beritandu si meriah, alat kesaksin i tengah-tengah GBKP si malem enda. Terlebih-lebih Tuhan, pasu-pasundu kami, si tading si lit i bas kami pe terbeluh kami makekensa guna ncukupi keperlun kegeluhen kami, bage pe jadi alat nampati si pake Tuhan nandangi kami kerinana. Bujur Tuhan, tole tambah-tambahkenndu kengasupen, kesehaten, rejeki, buaten kami lit usaha, ulih latih juma, Kam si masu-masusa, gelah alu bage simpar pemerendu nandangi kerina perpulungenndu, reh tambah-tambah ukur kami guna nampati bage pe guna mere nandangi Tuhan. Bujur Bapa, i bas sada minggu enda, tek kami Tuhan si nemani kami, Tek kami, Tuhan, si ngaturken kegeluhen kami. E maka, bicara sirang mulih pe kami kari bas ingan enda nari, Tuhan kala tetap si ngarak-ngarak, si masu-masu kami i bas kami ndalani wari-wari kami. Bujur Tuhan, enda sembah rikut ras pertoton kami man bandu. I babo sialemi Kam kerina salah lepak dosa pelanggaran kami, gelah tetap metunggung kami igelari anak-anak Tuhan. Sebab reh kami ertoto ersembah man bandu i bas gelar Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Haleluya. Amin. Mari dage sidungi ibadahta i bas wari si sendah. Seh kita i bas perpadanen man Dibata. Nina Yesus, "Aku kap terang doni. Ise si ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen, janah lanai ia erdahin i bas gelap. E maka, ersinalsalah min terangndu selaku kalak si tek man Yesus." Tuhan, tetap ate kami ncidahken terangNdu e i bas kerina dampar kegeluhen kami, ras jadi kesaksin si nggeluh guna sekelewet kami. Ise si ngikutken Tuhan Yesus, arus kap mersan kayu persilang i bas ndalani wari-wari si ibereken Dibata. Tuhan, la kami mbiar ras jungut-jungut i bas mersan persilang e, tapi tetap ukur kami i bas meritaken kiniulin ras kebujurenNdu. I bas mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 428. Kupuji Tuhan Dibata si mereken kegeluhen, kelengi ras alemindu aku, alu lias atendu. Pujilah Tuhan, haleluya. Pujilah Ia, haleluya. Katakenlah bujur man Tuhan, haleluya. Kristus reh i Surga nari, nadingken kemulianNa, alu ngenanami kiniseran, peturah kiniteken. Pujilah Tuhan, haleluya. Pujilah Ia, haleluya. Katakenlah bujur man Tuhan, haleluya. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. O turang ras senina i bas Tuhan, tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab sieteh labo sia-sia dahin si idahikenndu i bas Tuhan. E maka bengketilah kegeluhenndu alu mejuah-juah, ras alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tapi kenca kam ngenanami kiniseran si kentisik, serta me kam ibahan Dibata si dem lias ate, si ndilo kam gelah ngenanami kemulianNa rasa lalap erkiteken persadanndu ras Kristus, ipetetapNa dingen ipegegehina kam, janah iberekenNa man bandu palas si nteguh. Dibata kap erkuasa, seh rasa lalap. Amin. Amin. wari Minggu man banta kerina. Terpuji Tuhan, kebaktin minggunta enggo dung, enggo erdalan alu mehuli. Runggun gereja ngataken selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen si erkebaktin i gedung gerejanta bage pe si i rumah. Salam sehat, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur.